Ladak arong ke Nongbah Tokbi arong. Dak ke kopi ahem lo ne ho? Tokbi he. Tokbi he. Sing han si si nangpipa. Aphrang pen ta netum aphan nanglangpon bomlo he. Dongko ta nangpilo lapen te sangkhat ta nangpilo lapen nening ta chingsampiklo. Sing sar aphan ne. Mo kevangji sitame lason thakthak si nangpipon bom nangpo, netum ta kopima nang-ajapon sitame klemdun bom. Pini lo en hedi la Sing Hanse aphan ke ingthan ajat sitame keduk kelak pen nanglangpon si nangpiponlo, dongkol punoi sangkhat punoi lasi. Non ephrang kevangji ta ahirjume piponlo. Habe Rongpi arong alangli sar Sing Hanse kachechak ateng pen than Rongker along aningkanvang alangli nanglangdun pen theklongbom chinibom pen nangbor-ipilo lang kadure ajoine pen. Lasi pini arni ke alangli sar Sing Hanse ta nelitum Bomroi Rongpi, Habe Rongpi arong along dongkol pi nangpajirpon thek apot nelitum rong asar pen chenglok mekar methur atum anta ining ingsampiklo, ining arongpik anlo. Lasi neli ahin pen la-an avelo, lamthe. Ke lalo. Aji dingpui pen neli lamchak. Labangso neli lamchak kachepaplengponlo. Kedamtang labangso aphrang tame neli penang an adongkol piponlo. Bomroi det pu kalilo. La Langpher adang an ke penang adongkol piponlo. Keduk kelak atum aphan lang ejun nangle lang pen kesung neli penang an piponlo. Si dambom vangbom pen pini abang ke dak nelitum la Bomroi ado solong tame rong thom adim an neli lamchak ateng, rat nangchoningri ateng pen, rat akesung pu mathadam, rat akesung pu chinidam si neli ahin pen piponlo. Lasi ladak kecheng abang ke la Terang arong pensi chengponlo, Babu Terang arong pen dak ta isi iponlo. Lapen akodunthu abang ke Nongbah Tokbi aronglo, lapen non dak abang ke Habe Rongpi arong, Rongker adimlo. Aningkanvang pu kalilo, ilitum Rongker abang ke lake pirthe rultiklo lake. Rongker authority abang ke. Si labangso Rongker than karkli adim abang si eponlo. Athe aningkanvang tame lang kachesok dam nangji abang akesung dokok ati, bang hemlok si sok dam nang na. Lasi labangso pu kesung chini pensi nelitum rat pen chingvaisi pini abang ke dak Rongker than adim along eponlo, non tanglo, pini opening ponlo. Si choro parlo dak nelitum Habe Rongpi arong gaonbura kehai aphan tame choro parlo pen nelitum klem rapet, senior citizen, ba rat asai klem abangphu, Dongkeram Tisso kehai, Arun Phangcho kehai, Sarthe Bey kehai, Jonosing Terang kehai, Kiron Tokbi kehai, alanglitum nangcherap nangchetudun jakong bidi suri nangpidun pen. Si alang pini labangso dongkol e abang patangpon theklo, ning karong parlo. Lasi la-an sose non ephrang kevangji along tame neli kaita ningjeverlo, kaita neli puverlo, je la-an sose neli rat akam klemponji aphan neli kachesik do. Lasi neli keklem kedam along tame pini kechokche kele lido pulo tangte nanglitum ahin pen ta nangthandunnon, nangparedunnon, bidi suri nangpidunnon pu neli ning chethe. Ahoklo tema, rat asai klem along ke kechok kelele adim ta doji, emena mane chok-et pu ta chipun-e. Lasi labangso along pen ke neli ning kachethe, rat atum, gaonbura atum pen chenglok, manpeng ado, mekar methur, nangtum la press meet akorte ingjir do-an atum tame neli along kaiketa nanglitum nangcherapdunji pusi neli ning thelo. Si ephrang kevangji along tame neli dongkol pen chenglok kaprek kaprek akesung anta neli piponji. Lasi chu kedamtang tame neli election ahut ihin ihin neli pu kedam lamchak kachipi dolo, mane hem tomon pondet, mane hem rurai neli ting ta pidamlo. Sampathar Ronghang arong ta neli ting pidamlo. Pen kaprek kaprek akesung tame neli penang rapdam dolo. Si labangso ateng pensi rapdambom vangbom pen pini arni anta neli arnam hirjume pen neli klempon thekbomlo. Si ning aronglo, arnam hirjume doji, rat ahirjume pen neli kevangji along tame la-an sose rat aphan neli kam klem pen ponji, ekhei aphan, ejutang porom photi chulki chukhiyo ilitum aron barim kachinghon amen pen tame neli kedamtang 28 December tame neli 2020 tame Bomroi rong throksi arat aphan neli pipon. Lasi lason thakthak si neli lamchak dolang kepapleng nangji. Si lamchak ahormu abang ke tongsekot ke-un-e tema piyo piyo pinangkok, apor che-en nangkok. Si papleng pon-eji neli. Lalo adunthu abang ke lalo pining kevangji la Deori achiklo, Thangthang achiklo, tarik 1 abang tame pini nanglitum press meet hoi pen, social media hoi pen neli pachini ponji abang ke lalo. Masap sove tame dak Bomroi ado solong abang ningkan 2 biponji aphan ta matha. Si biponlo, nanglitum aphan ta apor, nanglitum aphan ta birta nangpipo. Choro parlo nanglitum aphan ta la-an sose Rongker karkli ahirjume, nanglitum press meet akam tame la-an si klem dam aphan neli nanglitum aphan ta anam hirjume nanghangpilo lapen Karbi Anglong adang do-an aphan ta ilitum la Karbi kurpho angbong pen kethenei asi Rongker Karkli ahirjume pisi neli nanglitum aphan choro parlo, ahirjume pilo Karbi Anglong arat do-an aphan ta. Thank you.